Si nos tuma na kuenta di loke mester wòrdu ser pagá pa tòn 128 florin, por ehèmpel, rosamentu di kas ta bira impagabel, ta haña un koumento konsiderabel. Pues a sera e dump sin importá kiko esaki ke men pa e kartera di pueblo, pero al final ta nan lo mester paga p'e. Den e lista ta pará ku bou afval ta grátis. Pero ken ta e afval aki? Kiko ta ser hasí kuné? Kuantu florin pueblo ta haya di esaki? Pasobra ta recycle esaki, ta bent'é pa nan bende i ta bend'é bèk ku pueblo. Ku otro palabra, trash to cash ta algun privilegiado lo benefisiá di esaki atrobe. Ta hasi komo si fuera ku e trash to cash aki e sushi lo generá entrada. Pero e sushi no ta generá entrada pa esun ku ta entregá, pues e pueblo. E ta generá entrada pa esun ku ta tum'é, pasobra pueblo mes mester paga pa kolmo pa entregá e sushi aki. Aki e minister ta usa palabranan bunita i grandi manera circular economy sin duna un bon splikashon al respekto. Pasobra loke ta bai sosodé ta ku despertisio di algun kos ta wòrdu hasi kuné, por ehèmpel e bouwafval, ta hasi algu kunele, pero gran mayoria ta wòrdu pone den bales i simplemente ta wòrdu derá, sin liners por sierto, ku ta produsí olor insoportabel i tóksiko. Esaki ta e ekonomia sirkular ku e pueblo mes no ta benefisiá di dje. Esaki ta e echo, pueblo mes no ta benefisiá di esaki. E manera su reakshon pa kolmo ta unu kaótiko i por ta bira duidelijk kinan ta algun un desishon tumá sin pia sin kabes i ad hoc i asta wor ta menshoná den su entrevistanan ku ta mira kiko ta mira kiko ta por hasi ku e waste away plant di Boarding and Lawson. Esaki mester hasi kaba pasobra awor ki ya ta mostra nada mal ta firma e kontrato pa resulta un kontrato di 2018 pa pa pone algu erbij awor ki pa Tur e sushedat, e desperdicio ta bai na un kompania, nan ta hasi verwerking. Ku otro palabra, e ta un sprookje atrobe ku seramentu di dump ta e solushon. Dikon semper ora ta trata di e kompania poderoso aki tur hende ta keda ketu? Un sprookje ku te hasta ta pone ful parlamento, tur sindikatonan, gremio komersial i te hasta prensa keda ketu. Of akaso nan a haya un hush money pa no bisa nada?